إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ki li swa dan premie rakat ou dan deziem rakat, imam finn lir lor seki ena relasion avek nou size pou azordi, inshallah, lor lepep Thamoud, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway ver zot enn parmi zot mem, leprofet Salih alayhis salam. Nou ti get ansam lor seki nou finn tande enn tipe dan deziem rakat, vedir Sourah Shams. Dan premie rakat, ofe, se enn parti dan Sourah 26, Sourah Shu'ara. Ash-Shu'ara, se le pliriel, so singilie, se Ash-Sha'ir, ki vedir bann poet. Kan nou tann enn poet, nou kapav dir, be, vedir bann poem, wi, bann poem, bann poem an arab, ti exist dan lepok leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ena mem parmi bann sahaba ki ti pe resit bann poem devan leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Se enn de bann kalite ki enn kikenn ki for dan langaz arab, pou disting li, li amenn bann poem. Ki diferans li fer alor? Parski dan langaz angle, dan langaz franse, tou ena poem. Dan langaz arab, kan ena enn poem, premie kiksoz, kouma nou kone, li vinn an de. Vedir, nou sit enn fraz isi, answit nou sit isi. Kantite silab ki ena isi, li oblize et egal a kantite silab ki ena dan kote gos. Li oblize, dan langaz arab. Kantite silab ki ena. Si ou dir enn a, answit ou dir enn bat, mem kantite bizin ena isi. Deziem, kan ou ariv lor deziem lalinn pou kontign ou poem, sa terminezon ki ena la, oblize parey partou. Vedir, si ou terminn par enn noun, lor premie la, et sir ou bizin terminn par noun partou. Partou. De la ki nou al konpran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn fer pli gran mirak leprofet sallallahu alayhi wa sallam, se Koran, parski a set epok la, bann Arab, si enn samo pas devan zot, zot kapav tir 100 poem lor sa samo la. Instantane. Pa aster ou dir zot pou al reflesi. Non. Sa fini vini, ha. Dan zot sa, dan zot sa. Donk, si nou get enn pep parey, ou vini, ou challenge li lor kwa aster? Ki size ou pou bizin amene la? Ou bizin amenn size langaz arab la mem aster. Se pou sa ki bann nou deza dir, alhamdulillah, nou pran lexanp sourah Taha. Nou pou trouv sa sourah la, Allah subhanahu wa ta'ala, tou so terminezon par ki li termine? Alif al-maqsoura. Alif al-maqsoura, se ki alif sa? Se alif ki li dan form enn ye. Alif mamdouda, se alif ki vinn kouma enn alif. Parey kouma rasa, baton, rasa, enn alif sa. Kan nou dir alif maqsoura, se sa alif ki vinn kouma enn ye, pena de pwin anba li. Nou pronons li a, Mousa, pourtan alafin nou met enn ye. Nou dir Isa, alafin nou ekrir enn ye, wi, non? Me sa pena de pwin anba. Donk se pa enn ye sa, se enn alif sa. Nou trouv dan sa sourah la, Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn tou terminezon par a. طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، إلا تذكرة لمن يخشى. Tou vinn lor la. A ki pwin ki mem kan Allah subhanahu wa ta'ala ena pou dir Mousa wa Haroun, lefe ki, malgre ki Mousa alayhi salam meyer ki Haroun alayhi salam, so frer, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, li ranvers li, li dir Haroun wa Mousa. Parski si li amenn Mousa wa Haroun, li al kas tou sa terminezon ki li pe amene la. Enn Arab, kan li pe get sa la li, e li kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa ti konn lir, li pa pou kapav fer sa li. Donk se wahi ki li pe gagne la, wi non? Se wahi. Kouma nou deza dir, ser frer, ser, kan pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, nou profet pa'nn konn lir, se pa, on dirait, pou enn mankman. Non. Se enn de bann kalite ki vinn kom enn challenge pou bann la. Personn pa pou kapav dir li, be ou'nn lir sa dan liv avan. E, mwa ti konn lir, kouma mo'nn lir sa dan liv avan? Mwa ti konn lir, mwa. Donk, dan ki liv to pou dir mo'nn lir sa la? Donk, bann poet dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena sa ki bon. E ena parmi bann sahaba, kouma Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu, Hassan, parmi bann poet ki ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann sahaba. Me ena ki pa ti bon. Se pou sa bann la mem ki Allah subhanahu wa ta'ala, a la fin de sa soura la, se la ki amenn soura la so nom. Kan li dir, "والشعراء يتبعهم الغاوون." Se zis, on dirait, bann ki pe al pran legarman ki pou swiv bann poem. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, isi, kan li pe dir, li pe koz lor ki bann poet la? Parmi bann sahaba? Non. Parmi bann ki amenn dimoun ver legarman. Letan nou get sa soura la, aster, se parmi bann soura ki koumans par huruful muqatta'at, vedir bann let atase, e sa soura la, li koumans par Ta Sin Mim. Premie listwar ki amene, malgre ki li form parti dan 21 soura ki koz lor Salih alayhi salam. Sa camel ki, inshallah, nou pou koze la la, dan 21 soura, Allah subhanahu wa ta'ala koz li. Li amenn li an detay dan sertenn soura kouma Al-A'raf, kouma soura Hud, kouma Ash-Shu'ara, kouma soura Hijr. Me ena soura ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn li zis enn ti bout, kouma soura Buruj, soura Al-Fajr, soura Shams. Antou, dan 21 soura, Allah subhanahu wa ta'ala amenn Thamoud so listwar. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala koumans li par ki listwar? Listwar de Mousa alayhi salam. E kouma nou kone, se listwar de Mousa alayhi salam ki mansionn pli boukou dan Koran, pli presizeman konsernan bann Bani Israil. 21 fwa sit listwar de Thamoud, de Salih alayhi salam. Tou le 21, ser frer, pa parey. Tou le 21 pa parey. Donk, kan pe dir nou, li koumans par listwar de Mousa alayhi salam, et sir ki li pa parey kouma dan bann lezot plas ki finn site. Nou pran enn lexanp, answit nou vinn dan le vif di size. Se zis dan sa soura la ki Allah subhanahu wa ta'ala montre nou Faraon, bann latak ki li fer. Kan nou pe dir bann latak ki li fer, ou kone Faraon, pou li fer Bani Israil vinn koumsa a set epok la, li pa'nn fwet zot li, hein. Li pa'nn fwet zot li. Ki li fer? Li atak zot sikolozikman. Li atak zot sikolozikman. Se sa ki Mousa alayhi salam dir li o koumansman de sa soura la, soura 26, "أن عبدت بني إسرائيل." To'nn fer Bani Israil koumans ador twa. Me kouma li fer sa li? Ou kone kouma li fer sa? Par repros zot. Kone kifer nou pe dir sa zordi? Ou kone, Abu Lahab ti enn lennmi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala sit so nom. Thamoud, se enn pep. Allah subhanahu wa ta'ala sit zot nom. Nou trouv konbien bann ki'nn fer dito, bann profet finn fer dito din, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala sit so nom. Me selman Faraon ki nou dir limem pli gran tiran, Faraon ki'nn fer pli boukou de, Allah subhanahu wa ta'ala pa sit so nom. Apel li Faraon. Faraon pa so nom sa. Faraon, se le titre. Kouma nou dir, par exanp, pou Lalmagn, nou dir sanselier. Pa so nom, sanselier. Be, kifer, wallah, be, kifer to dir nou so nom? Parski pa so nom ki inportan, me kalite ki ti ena dan li ki inportan. Si mo'nn konn so nom, ki sa fer? Me si par lord Allah, mo aprann bann kalite ki Faraon ti ena, pou mo pa devlop sa dan mwa. Letan Mousa alayhi salam prezant devan li dan koumansman sa soura la, ser frer, ser, li dir avek Mousa alayhi salam, "Alam nurabbika fina walidan, wa labithta fina min umrika sinin, wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta." Li dir li koumsa, "Ah, twa to pe dir mwa, to enn profet la, alam nurabbika fina walida, pa mwa mem ki'nn grandi twa? Aster to pe vinn donn mwa lord." Kone si nou pran sa bout la la, mo koupe, mo kopi, mo paste li dan mo lavi enn kout. Letan mo garson rant lakaz, dir mwa koumsa, "Pa, get ki laz to'nn arive, fer namaz." Ki, twa to vinn dir mwa koumans fer namaz aster? To'nn bliye mo to papa? Get ki'nn arive azordi, frer. Get ki'nn arive azordi. Letan mo get li dan Koran, mo trouv Faraon ki pe koze. Donk, mo les li lor Faraon. Mwa pou resi trouv Koran, kouma bizin met an pratik dan lavi. Ou kone, letan mo'nn pran sa garson la pou travay kot mwa, letan mo'nn form li, li'nn aprann travay, letan enn zour li trouv mwa fer erer, li vinn ar mwa, dir mwa, "Bourzwa, mo kone, zordi to pe vinn koriz mwa? 5 an de sela, to pa ti konn atrap plim." Ou get sa repons la, kouma vini vit la. Konbien koumsa ena? "Alam nurabbika fina walidan?" Pa mo, to pa ti tipti kot mwa, mwa ki'nn fer to tarbiya? "Wa labithta fina min umrika sinin." Konbien lane to'nn res kot mwa? Konbien lane to'nn res dan mo lakaz? Azordi to pe vinn dir mwa, mo pa pe bien pratik din? Sa ki nou tande aster. "Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta." To'nn fer sa ki to'nn fer la. Ofet, lor ki li pe repros li la? Lor sa, li'nn touy enn dimoun avan la. Kone letan Mousa alayhi salam vinn devan li la. Sori, kouma nou dir dan langaz kreol, bizin vinn dan sir la, hein? Parski ena dimoun kapav panse letan li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, mo per." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Qala la takhafa, innani ma'akuma asma'u wa ara." O Mousa, pa per twa. Ale, ale, ale. Ale toulede. Mo pou ekout zot, mo pou get zot. Enn kikenn kapav dir, "Be, Mousa alayhi salam inn per." Ki sa per ki li ena la la? Li pa per Faraon, li. Li ena sa frayer insaniyat la dan li. Ki frayer sa? Kone ki frayer sa? Mo pe asize lakaz, personn pa la, mo pe okipe mwa. Parski ziska taler, bann la vini, kouran koupe. Ou kone, mo pa kapav res dan nwar, mwa. Mo pa kapav res dan nwar. Ou kapav trouv li, alhamdulillah, pe fer so namaz bien, me selman kouma enn kankrenn pas devan li, sa li kas namaz la, li ale. Sa bann frayer natirel sa. Pa dir mwa, dimes pa ou'nn al enn plas, ou trouv enn lion gete ou, pa per mwa, Allah avek mwa. To enn prosenn dezene. Li dan insan, sa enn frayer natirel sa. Ki frayer ki Mousa alayhi salam ena, se ki li'nn grandi kot li, inn arive li'nn touy enn dimoun. Imazinn ou, vedir kan Mousa alayhi salam pe vini la, li pe al kot enn dimoun ki inn grandi li, e li konn so karakter, bizin koriz li, antan ki, pou bann la kouma zot pe get li, antan ki enn kriminel. Antan ki enn kriminel, bann la pe get li la. Bann la pa pe get li antan ki enn profet, zot. Dan landrwa bann la konn ou kriminel, ou pa pe vinn pou defann ou kes la ou, ou pe vinn pou dir li koumsa, ador Allah. Be nou konn twa inn touy dimoun isi nou, ki to pe sanz size. Sa ki fer Mousa alayhi salam dir avek Allah, "O Allah, be, mo per pou ale, parski zot tou konn mwa enn kriminel laba." Se la ki li dir li, "Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta." To'nn bliye ki to'nn fer? Li repros Mousa alayhi salam so lepase. Malgre ki apre, li pou kone ki'nn arive la. Ser frer, ser, konbien fwa mwa mo'nn fer sa? Enn dimoun inn fer enn erer. Li vinn avek mwa, li dir mwa enn bon kiksoz. An retour, ki mo dir li? To'nn bliye to bann zour? Konbien fwa? So bann zour ki li'nn fer la, ki relasion ena ar sa bon parol ki li pe dir mwa aster la la? Ki relasion? So bann zour ki li'nn fer la la, li'nn demann pardon, li pankor demann pardon, dan sa parol ki li pe dir la, li vre, li fos? Li bon, li pa bon? Eski si sa ki li pe dir la vre, lakoz dimoun ki'nn dir sa la, inn deza fer sa erer la, parol la vinn fos? Nou get insan kouma ete? Se enn de bann rezon ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn le tit Al-Amin avan mem ki li gagn laprofesi. Personn pa pou kapav montre li ledwa. Parski mem dernie la. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn alatet de bann kalite a la perfeksion. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa innaka la ala khuluqin azim." O Muhammad, to lor bann khuluq, bann kalite, bann manier, bann karakter, azim, bien gran. Zis avek to karakter, dimoun kapav anbras Islam. Allah subhanahu wa ta'ala pou anrezistre sa dan Koran. Ser frer, ser, imazine nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma ti ete. Dan sa soura la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn parti lor sa ki avek nou. O donk, kouma li ete? Pran li dan soura ki nou kone, vedir soura Ash-Shams. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. Dan sa ki nou finn tande dan soura Shu'ara, answit nou explik li dan sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 11, soura Hud. Parski kouma nou dir ena 21 soura, nou pran li enn ti bout, enn ti bout, dan ki fason pou nou gagn enn limaz ki'nn pase, afin ki demin nou pa pran listwar, me nou pran leson de listwar. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn amenn li dan soura Shams, li finn koz lor nafs avan. Li fer sis serman. Lor setiem, li koz konsernan nafs. Li koz konsernan nafs kan li dir, "ونفس وما سواها." E kouma nou dir semenn pase, se sa kiksoz ki rant dan nou lekor, se limem ki pou fer mwa insite pou fer enn aksion. Sa nafs la, ser frer, ser, li diferan sa. Li diferan. Sa ki nou apel lam. Ena enn nafs ki pli bon par lord Allah, se sa nafs ki trankil la. Ou va dir li pezib li. Se sa mem ki Allah subhanahu wa ta'ala sit li dan soura Fajr, kot li dir, "يا أيتها النفس المطمئنة." Sa se enn nafs mutmainna, vedir li trankil. Trankil pa vedir enn dimoun li dou, li res trankil. Pa sa trankil la. Nafs la alinteryer, li trankil, li gagn so trankilite dan lobeisans Allah. Enn lot kalite nafs ki ena, se ki lapersonn ki ena sa nafs la, li kontrol nafs la. Nafs la rod ale li, li kontrol li. Vedir nafs la, li pe anvi fer sa pa bon la li. Me selman lapersonn, par lord Allah, avek so konesans, li res li kontrol li. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Nazi'at, "ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى." E enn selwi ki anpes so nafs al ver so pasion. Trwaziem kalite nafs ki ena, se enn nafs ki reprose. Reprose dan bon fason. Vedir gramatin, mo vedir pa'nn fer fajar, hein? Gramatin, li'nn rat sunna avan fajar. Ou va dir li, li ena enn, get sa, hein? Pourtan, mo pena nanye pou fer dan lazourne la, mo bien kapav dormi. Mo'nn rat sa sunnat la gramatin. Ou va dir sa res fatig li. Li rant lakaz, li dir li fer witar, dan li koze kouma somey trap li, li rat so witar. Apre, sipa 2 mwa, 3 mwa, li al rat enn witar. Ou va dir sa fatig li. Li anvi kone kouma li pou ranplas li. Sa nafs la, sa mem ki apel enn nafs lawama. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. Ou gagn sa dan soura 75, soura Qiyama. Donk sa nafs la, on dire, li repros dimoun la pou fer li pa refer sa ankor. Pa refer sa. E katriem nafs ki gagne, ser frer ser, sa la pli pa bon ki tou li. Se enn nafs ki batir lor lemal. Nou gagn li dan soura 12, soura Youssouf, kan bann madam finn fini fer zot plan, kan pe inosant Youssouf, letan lerwa so madam vini aster, li dir pou defann li, "Inna nafsa la ammaratum bissu." Li dir sertennman nafs, li'nn batir lor lemal. Se pou sa ou trouv ena dimoun, pran depi gramatin al ziska tanto, ena zis lemal. Parol zis zoure, aksion zis dezobeisans. Kifer? Parski so nafs mem inn fini batir lor lemal aster. Se pou sa ki lanvironnman li inportan. Sa zanfan ki'nn grandi dan sa lanvironnman la la, ki ou atann li pou vini? Parski kifer? Inna nafsa la ammara. Imara ve dir batiman. Imara ve dir batiman. Kouma nou gagn batiman? Fodre ena enn baz. Kouma li finn fer sa ammara? Parski so baz mem letan li vini, so papa koumsa, so mama koumsa, so tiatia ki res ansam ar li koumsa, be ki ou atann sa zanfan la vini? Donk, Allah subhanahu wa ta'ala inn koz avek nou lor sa nafs la, toutswit li net sanz senario, li rapel nou lepep de Thamoud. Lepep de Thamoud, kan Salih alayhi salam vinn avek zot, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ila Thamoud akhahum Saliha." Dan soura 11, soura Houd, apartir ayat 61, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ila Thamoud." Thamoud, kot li ti ete? Li ti dan lenor Larabi Saoudit, ki pa ti ena set epok la. Larabi Saoudit pa ti ena set epok la. Donk, a set epok la, nou ti pe koz Hijaz, nou ti pe koz Najd, nou ti pe koz Asham, nou ti pe koz Irak, Yemen. Par sa ki nou ti pe konn bann landrwa. Donk, li trouv o nor e enn parti ladan rant dan Sham. Vedir, li rant dan Sham, so lesid. Si ou pran li aktielman, li trouv o nor de Madina. E li tom dan Larabi Saoudit. Dan sa plas la, samem ki li vinn Madian, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ila", e ver zot. Pourtan, li ti parmi zot. Li ti parmi zot. Allah subhanahu wa ta'ala, li rapel nou labaz de tou bann profet. Ser frer, ser, fodre pa nou bliye. Tou mirak de bann profet, zot pa'nn vini pou etonn sa dimoun ki anfas de zot la. Zot pa'nn vinn pou fer sa, zot. Zot vinn pou ki ete? Zot vinn pou prouv zot profesi. Kifer? Parski to pe ador lot ki Allah. Premie travay de enn profet, ser frer, ser, li pa'nn vinn pou montre so mirak la. Me li'nn vinn pou aret ador lot ki Allah, ador zis Allah. Tou profet inn vini pou sa. Kouma bann dimoun la resevwar li, ki challenge zot met avek li, se la ki bann mirak la vini. Se la ki bann mirak la vini. Donk, enn mirak, li pa'nn vini pou montre zot be Alex, non. Enn mirak, li pou vini, ser frer, ser, et sir, apre avwar ki bann la pou amenn challenge la. Parski pou bizin fer sa devan zot. Kouma nou deza dir li, alhamdulillah, ou kone pa demin ou mal koup betrav, swadizan li trouv non Allah lor la, mirak. Ou trouv so foto lor lagazet, ki'nn arive? Mirak, li dan li mal koup betrav, li'nn al trouv non Allah. Zame ti apel mirak sa. Zame pou apel mirak sa. Ou trouv li aster la, ou trouv li apre, mem ou trouv ou lavenn pe gagn tre, inn ekrir Allah, pa apel mirak sa. Mirak inn fini depi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dunya. Enn mirak li ariv zis sou lame enn profet, pa personn dot. Enn mirak dan din Islam, li oblize vinn sou lame enn profet. Enn profet tak sa. Deziem parmi bann regleman, se kwa? Se ki, avek le depar di Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inposib pou ena mirak azordi. Trwaziem, enn mirak li vinn kom enn challenge pou bann ki pe ador lot ki Allah. Fodre ena sa. Twa, to pe koupe lakaz, twa. Fodre sa pas sir plas, bann la pe gete, ey la, sa enn mirak. Kot li sorti sa? Sa ki apel enn mirak. Pa to lakaz, to pe karak, to pe koupe. Ki sin, sa ki trouve ansam ar twa la. Non, be nou pa'nn met lor lagazet. Bann la pa pe atann twa lor lagazet. Mirak pas an direk. Pa fer fot, pa pas par foto sa. Li vinn, non, be ou kapav vinn lakaz kot mwa, ou gete. Non, fodre kan linn paret la, mo lizie ti deza lor la. Lerla apel li enn mirak. Fodre kan sa inn paret la, la, zot tou ti pe get twa koupe. La, be, malsans li pa koumsa zame. Toutswit linn trouve, li la tourn al montre, li la tourn al ses fotograf, li la tourn al ses zournalis. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, premie kiksoz ki li rapel nou, se kan li dir avek so pep, قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Sa se labaz de tou bann profet. Ador Allah, zot pena okenn ilah exsepte li. Dan sa soura la, ser frer ser, vedir sa ki nou pran aktielman, se soura Hud. Salih alayhi salam rapel zot lor enn de bann pwin kan li dir zot, واستعمركم فيها. Allah subhanahu wa ta'ala inn met zot lor later. هو أنشأكم في الأرض. Allah inn met zot lor later e finn fer zot travay lor later. Dan soura Shu'ara, sa ki nou tande dan namaz Isha par lord Allah, li dir avek bannla, وتتخذون. Zot finn pran depi bann montagn zot lakaz. Dan soura Hijr, zot koz lor zot lafors. Akoz sa, kouma dir, sak plas li, li pou diferan. Donk, kan nou zwenn letou, nou al konpran enn, ser frer ser, bannla ti bien ot, ti bien for. Deziem, se faver Allah lor zot kan li fer zot vinn koumsa. Faver Allah sa, faver Allah. Sa pep la, zot ti ena lafors, se faver Allah. Ena pep pou ena lintelizans. Ena pep pou ena, sakenn pou ena li diferan fason. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Saba, لقد كان في سبإ في مسكنهم آية. Konsernan Saba, dan zot plas reste, ti ena bann sign. Ki aya ti ena? Zot ti ena bann zardin dan kote drwat, zardin dan kote gos. Larivier pe ale koumsa. Tousala zot ti ena. Donk, sakenn zot faver diferan, wi, non? Kan nou pe dir bannla bel, ena lafors, zot inn kas montagn pou fer lakaz, ser frer ser, se faver Allah lor zot sa. Donk, kan nou pe lir sa aya la, ki nou bizin konpran? Zis bannla for? Non, nou bizin konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn sak pep enn faver. Sakenn parmi nou, faver Allah diferan lor nou. Faver Allah diferan lor nou, frer. Ou kone, enn dimoun li kapav intelizan, me selman Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn donn li enn lot. Enn dimoun li pa kapav pa sa intelizan la, me selman li ena kouraz. Enn dimoun li kapav pa intelizan, pena kouraz, me selman li ena kas. Donk, li kapav profit lezot dan diferan fason, wi, non? Be kifer to bizin zalou li dan sa ki Allah finn donn li? ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. To bizin pa zalou, pa swet faver ki Allah finn donn lezot. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن. Pou bann misie, zot pou gagn sa ki zot inn fer, pou bann madam, zot pou gagn sa ki zot inn fer. Answit, Allah ki dir nou, واسألوا الله من فضله. Demann Allah so faver. Demann Allah so faver. Letan demin, on dirait, to gagn graduation dan Liniversite Moris, tann dir intel so zanfan inn graduate, to gete, ayo, hein, me kifer ayo? Kifer to ena sa reaksion la? To pe trouve enn kikenn ki ena iman, ki'nn fer enn zefor pou li reisi, dir alhamdulillah, wallah, mwa osi mo ti kontan mo zanfan arive. Sa ki Allah inn dir twa fer. Ayo, sa la pou al rod travay. Me ki'nn ariv twa zordi? Koumsa personn bizin pa reisi dan lavi aster? Nou ankor ena sa dan nou azordi. Kouma enn kikenn ki ti enn loto, kote ki kas? Me kote pou travay mwa avek sa? Ki'nn ariv twa aster? To anvi enn loto, to isi, kouma to trouv li? Alhamdulillah, wallah, mwa osi mo ti kontan gagn loto. واسألوا الله من فضله. Demann Allah so faver. Si li bon pou twa, Allah pou donn twa. Me selman, to amenn twa, kouma dir, enn Julien pou poz kestion lor sak dimoun sa ki pe fer, vedir dimoun bizin pa gagn nanye, se twa tousel. Me si Allah pa pe donn twa, to pa trouve to pa pe merite. Kifer? Enn de bann rezon. Lakoz to ena sa kalite la dan twa. Lakoz to ena sa kalite la dan twa. Lezot inn gagne, Allah inn donn li. ولا تتمنوا, pa swet sa twa. Me selman ki Allah inn dir twa, demann li so bann faver selman. Wallah, mwa osi mo ti kontan gagn kouma. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe dir nou lepep de Saleh, pe montre nou dan plizier soura ki bann kalite zot ti ena, pa pou nou al zis reflesi lor zot lafors, non, me selman anmemtan, sa faver ki Allah inn donn zot alor. Lor sa faver la mem sa, sa pou vini. Apartir de la, ser frer, ser, kan Saleh alayhi salam, li prezant zot ki enn profet, bann la dir li, قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا. Kone ki'nn arive la? Fer kouma dir, letan ou dire ou gagn kat, sink kamarad pe asize dan kwin sime, bann la pe lager, sipa non, to kone to lekip inn kokin penalti, la li 8 pwin lavans, pou twa 2 pwin relegasion. Zot pe koze ant zot kamarad. Lot la, li dan, zot dire, so la pe koz politik li. Ayo, to kone, mwa enn tan mo ti rouz, aster mo'nn vinn ble, aster mo'nn vinn zonn, lot la vinn grena, grena pena parti la. Wi. Sa, zot pe koze ant zot. Azan et done. Enn la dir koumsa, bon, nou met enn poz la, nou al fer namaz. Ki'nn ariv twa? To pa ti fek ar nou dan mem konversasion la? Nou get sa reaksion la, la? Ou dire kan li ti pe koz sa, li pa gagn drwa dir nou al fer namaz. Sem ki bann la dir Saleh la. Saleh, ki'nn ariv twa? To pa ti fek avek nou la? Ou dire dan pep, to'nn grandi parmi nou, aster to pe dir nou kouma, ou dire, koumans ador zis Allah? Be, mo pa ti pe ador lot ki Allah, mwa. Pa lakoz mo ti ansam ar zot, mo pa gagn drwa dir zot sa ki bon. Sa reaksion ki bann la inn gagne. Kifer? Parski zot inn trouv Saleh parmi zot touletan. Donk, de la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn rezonnman bann la. Get ki zot dir li. أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا؟ Oh, to pe rod dir nou aret ador sa ki nou papa ti pe adore? Kone, si pran depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, nou pe zwe lor 441. Si nou pran ant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e Isa alayhi salam, ena 850 an. Vedir pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dizon nou diminie enn tigit, nou fer li vinn bann sifron, dizon, 1400. Avek Isa alayhi salam, laba ena anviron 850, nou fer li vinn ron 800, 1400, 800, 2200. Letan nou pou kile ankor, nou kile ziska ki nou pou ariv ar Samoud bien lao, konbien lane ou'nn arive? Ki Allah pe montre nou? Sa rezonnman, pa kit koutim nou granparan, li dan insan sa. Li dan insan sa. Ou kone la, letan finn ena enn mayat kot li, letan pou dir li koumsa, to kone Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou pou profit bann dimoun ki'nn mor, to fer tel, tel kiksoz, ena konbien frer to kapav gagn zot, zot inn explike kouma to kapav profit enn dimoun ki'nn mor. Bon, get sa. Touletan lakaz kot mwa, mo papa inn fer sa, mo fer sa. Non, be, ofet sa ki to pe fer la, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegne sa la. Sa ki li'nn ansegne la, to pe kite. Nou'nn ariv an 2019, 1440, nou pe vini lor Hijri 1441, 42, nou pe evolie kote din, nou pe gagn tou fasilite pou to tcheke sa prinsip koup lamwatie banann pou partaze avek so, inn fini aster. Inn fini. To ankor pe aksepte sa, sa lepok la, la? To ankor pou vinn donn dilo roz la? Sa lepok la, to ankor pe aksepte sa? Kifer tou kiksoz, to'nn evolie, to'nn al fer resers, to'nn gete, to'nn konpran, nou pa pou kapav kontign res dan lakaz tol. Nou, tou kiksoz to'nn al tcheke. Be kifer konsernan din la, to pa'nn al tcheke? Konbien ankor koumsa, frer? Sa rezonnman la, get depi konbien tan ena. Zot ankor pe dir avek Salih alayhi salam, to pe rod dir nou kit sa ki nou papa ti pe adore, sa ki nou bann granparan ti pe adore, pou nou vinn ekout twa. Apartir de la, ser frer, tan ki li koz ar bann la pou li explik zot pou ador zis Allah, ki reste aster? Res le moman krisial. Le moman krisial, se kwa? Se sa challenge ki vini la. Ena parmi bann mufassirin ki dir, zot inn demann enn sign. Zot inn demann enn sign. Ena parmi bann mufassirin ki dir nou, zot inn demann enn chamel. Donk, kwa ki l an swa, zot inn fer, zot fer demann. Kouma zot fer li? Se kan zot mem zot dir avek profet la, donn nou enn sign avek twa. Ou kone, ou get sa fason ki bann profet resevwar bann challenge. Pa pe dir ou vinn lor Square Kadhafi la, hein? Ou enn profet la, inn vinn avek ou, inn challenge ou, e bann la la. Dir ou koumsa donn enn sign. Sa bout la, li krisial. Kifer? Nou al konpran li krisial kan nou get bann Quraysh kan ti demann leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou fer montagn vinn lor pou zot. Leproblem se ki kan ou demann Allah subhanahu wa ta'ala, so bann profet, enn challenge pou fer tel kiksoz, si ou pa amenn iman apre, pinision la desann toutswit. Sa problem la, aster. Ou'nn get kan bann la ti demann Isa alayhi salam pou desann sa latab manze la, toutswit ki ariv zot apre? Get sa legarman ki zot pran ziska zordi la. Kan ou demann Allah subhanahu wa ta'ala so profet enn sign, e kan Allah subhanahu wa ta'ala fer sa sign la vini, ou pa amenn iman, pinision la desann toutswit lor ou. Ser frer ser, kan bann Quraysh finn demann leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou fer montagn vinn lor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer sa. Kifer? Parski li kone sa montagn la vinn lor, eski zot pou aksepte? La osi li separ zot. La osi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam separ zot. Li dir, dan zenerasion apre pou bizin ena alos. Si sa vinn devan zot, zot pa pou aksepte malgre sa. Me isi, kan bann la finn demann sa sign la, Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer ser, li fer sa chamel la paret devan zot. Sa chamel la, ofet, ki li'nn vinn fer? Li'nn vinn zis kom enn sign. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Shams, "كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله." Sa chamel la, ankor li plenn, li'nn dir zot, "Naqatallah." Li'nn refer a kisannla? A Allah. Pou montre nou so tashrif, so grander. Pou nou pli konpran sa chamel la ki reprezante, kan nou dir Kaaba, ki nou dir? Baytullahil Haram. Allah pa bizin sa la li, hein? Me selman pou nou montre so valer. Lemwa Muharram ki nou dir? Shahrullahil Muharram. Masjid ki nou dir? Baytullah, lakaz Allah. Donk, koumsa mem isi, leprofet Salih alayhi salam dir bann la, "Naqatullah." Se chamel Allah. Vedir pe montre ki grander li ete la. Zot rod enn sign, be ay la aster. La, kouma nou dir, nou zwe kart sir tab apartir aster la. Dan Sourah 26, Sourah Shu'ara, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li montre nou ki Salih alayhi salam dir bann la, li dir zot, kot nou reste la, la, chamel la pa fer nanye li. Ki li pou fer? Zis dan sa pwi ki zot ena la, laha shirbun, li ena enn zour kot li chamel li vini li bwar, e zot, zot ena enn zour pou zot bwar. Kone kan Allah, li pou amenn challenge ki zot mete, ser frer ser, zame. Nou kone ki kapasite Allah ena lor enn insan? Li ti kapav dir zot, sa chamel la pou bwar. Tank li pa aret bwar, zot pa gagn drwa pran dan sa basin la, dan sa pwi la. Non. Ki dir zot? Gete, zot bwar enn zour, li bwar enn zour. Samem tou. Eski ou trouv li difisil? Sa zour ki ou bwar la, la, ou gagn drwa pran stok pou demin la, hein? Pa pou anpes ou. Al ranpli ou reziglas, al ranpli tou, amenn lakaz, demin zour chamel bwar, ou pa vinn bwar ou. Ou trouv li difisil? Pa difisil. Me selman si mo get li zis avek chamel, mo pou res avek enn chamel mem. Si mo pankor konpran ki lalwa Allah pena difikilte ladan, se mwa ki trouv li difisil. Parey kouma ou pe trouv Me kifer zot bizin fer sa? Enn zour zot bwar, enn zour zot pa bwar, epi ena. Taler kouma sort deor, get lor tablo, inn ekri apartir merkredi, fajar vinn 5 er mwin 5. Pep ki pou vinn apre, pou dir, "Be, 5 er mwin 5, zot pa kapav fer fajar sa bann la." Sa pou arive la. Parski mwa, mo pa pe konpran aster la, kouma bann la inn trouv sa difisil. Be bann ki vinn apre isi pou trouve, be kouma to kapav trouv fajar 5 er mwin 5 difisil? Parski dan lalwa la, pena difikilte. Dan lalwa la, pena difikilte. Si mo ankor pe pran li lor chamel, mo pou res lor chamel mem, frer. Mo pou res lor chamel la mem. Me si mo'nn konpran ki kan Allah subhanahu wa ta'ala pe desann bann lalwa, ofet pa pou met mwa dan difikilte sa. Zot, zot gagn challenge zot, me li reste la osi, Allah pe fer faver lor zot. Wallah, dan zot challenge la, si to pe permet zot, be nou, nou pa'nn challenge nanye. Donk sa ki to'nn mete la, avek tout sazes, wi, non? Avek tout fasilite, wi, non? Ena nou dibien ladan, wi, non? Gete ki ler demin nou fer fajar alor. Parski mo ankor pe trouv li difisil. Mo ankor pe trouv li difisil. Allah subhanahu wa ta'ala zame inn dir zot. Ser frer, ser, parmi zot, ti ena nef. Nef. Sa nef la, on dirait, swadizan, bann tigit pli tet brile sa. Enn tigit pli tet brile. Dan lot soura, dan soura Hijr, Allah subhanahu wa ta'ala dir, tis'atun rahb. On dirait zot, kouma bann group, mwa zot vini, ki zot fer zot, lavey zot bwar avan. Lavey zot bwar. Ki problem la? Le problem se ki, kan enn dimoun dan dezobeisans, li frekant bann ki dan dezobeisans, ki sa ogmante? Sa ogmant dezobeisans la lor zot, san ki zot santi. Letan nou pran pep Saleh, nou vini, pena okenn plas ki'nn koz labwason, exsepte kan sa nef la koumans vini aster. Dan sa leta de soulezon la, ki enn ladan leve dir koumsa, nou touy li alor. Parski demin pa pou kapav al bwar. Letan zot pou sou la zot, demin inn ariv zour zot pa pou gagn drwa bwar. Be ki pou fer li aster? Demin so zour bwar li, be nou touy li. Get nafs enn dimoun, pasion enn dimoun. Kan li'nn rant dan pese, sa fer li aret trouv lalwa Allah. Li aret trouve aster. Se pou sa kan ou koz avek enn dimoun, kan ou trouv so pasion for dan li, ou dir li enn hadith, ou trouv li rezete, kit li trankil, ale. Ou amenn deziem hadith, ou fer sa dimoun la tom dan koufr. Parski li pou rezet hadith ankor. Se pou sa Imam Ahmad rahimahullah dir nou, kan to anpes enn dimoun fer enn kiksoz enn fwa, si li kontigne, kit li ale. Parski deziem fwa la, to pou oule twa to fer laviktwar lor li. Me lalwa Allah ki bizin fer laviktwar lor li, pa twa. Mo pou oule mo parol fer lefe lor li. Me li pa'nn ekoute, pa ekoute, les li trankil. Ser frer, ser, se la ki sa bann la leve, zot touy sa chamel la. Apre konbien? Apre 3 zour de tes. 3 zour, 3 zour. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام." Kouma zot touy li, Saleh dir zot, donn 3 zour zot aster. Kouma zot touy chamel la, Saleh alayhi salam dir zot, 3 zour. Kontign res lakaz zot. Ki diferans ena letan pinision la pou vini? Sa kestion la avan sa, parski inshallah nou pou explik dan kelke minit la. Fini trouv sa diferans la avan la, hein? Diferans de kwa? Pinision kan pou desann lor pep Thamoud, ek pinision ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Al-Anfal, "واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة." Per sa pinision kan li vini, li pa pran zis bann ki'nn fer dezobeisans la. Vedir li ramas tou li. Sa enn aya. Kan nou get Saleh, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه." E kan nou lord inn vini, vedir pinision la vini, nou terminn lor pinision la kouma li ete. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, ser frer, ser, li sov Saleh alayhi salam avek bann ki ti ena iman avek li. Laba, dan Sourah Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, pir sa pinision kan li vini, li ramas zot tou. Isi, pinision la, kan li vini, li epargn Salih alayhi salam avek bann ki ena iman avek li. Ki diferans ki ena ant le de? Diferans ki ena ant le de, se ki Salih alayhi salam, mem enn fwa, anfet, li pa enn fwa selman, mem enn fwa, li'nn fer tande ki sa ki zot pe fer la pa bon, wi, non. Samem tou lor nou, frer. Samem tou ki nou bizin konpran la. Lalwa din pa'nn dir nou, nou oblize aret li. Inn dir nou, primordial, nou bizin fer kone ki sa ki to pe fer la pa bon. Lakoz sa mo pe denons twa. To arete, to pa arete, sa trouv dan lame Allah sa. Me selman ena enn kikenn parmi nou ki'nn dibout kont sa, wi, non. Waltakun minkum, minkum, parmi zot, umma, enn group. Ummatun, ki zot fer? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. Zot ordonn lebien. Get al-ma'ruf. Ki vedir al-ma'ruf? Nou dir al-ma'ruf vedir lebien. Al-ma'ruf derive di mo arafa ya'rifu, vedir koni. Vedir dan fitra dimoun, zot tou kone ki apel bon. Lakoz sa apel li al-ma'ruf. Al-ma'ruf, se pa lebien direkteman sa. Arafa ya'rifu vedir koni. Vedir dan fitra dimoun, zot kone ki bon, ki pa bon. Enn dimoun kouma li ete, ou donn li enn gato, ou dir li al manz sa dan twalet. Sorry, hein? Mem ki kalite li kapav ete, eski li pou fer sa? Parski ki fer, so fitra fini fer li kone ki bon, ki pa bon, wi, non? Samem ki apel ma'ruf. Samem ki apel ma'ruf. Donk nou, nou et kestione, nou et demande, anpes li. Salih alayhi salam inn fer li, wi, non? Inn fer li. Donk kan enn kikenn inn fer zefor pou anpese, kan pinision la vini, li pran kisannla? Li pran zis bann la alor. Allah subhanahu wa ta'ala epargn sa bann la. Bann ki finn anpese la. Me kan pa, tou inn res trankil. Ayo, to pe dir ta, bann la pa pou ekout twa, plito pa dir de ta. Res trankil, ta, nou pa gagn problem pou nanye. La kan pinision la vini, ki li pran? Li pran zot tou ansam, li ale, frer. Donk sa se diferans ki vini. Donk letan zot touy sa chamel la, Salih alayhi salam dir zot, atann 3 zour alor. Ser frer, ser, bann la dan zot lakaz. Ok. Dan zot lakaz kote? Dan montagn. Bann la kouma ete? Pa mek, bann la, kouma dir, pie palmis. Allah subhanahu wa ta'ala kouma fini zot? Si ti donn nou sa komann la la, to ena pou fini enn pep. Ah, kot zot reste? Dan montagn. Trwa kar travay fini fer. Mo ete ena pou grenn montagn la, lor zot. Non. Be kan Allah pou dir, "Qul fasiru fil ard, fanzuru kayfa kana aqibatul mukadhibin." Dir zot, epargne lor later, al get kouma rezilta bann ki'nn demanti Allah. Be ki pou ale, fini kraz montagn la. Ser frer, ser, ou'nn deza tann tapaz? Ki nivo tapaz ou'nn deza tande? Kantite tapaz ou'nn deza tande? Vwazin, motosiklet, loto. Apre, ou'nn deza tann tapaz avek frayer? Kan li pe bat lor 10 er, 11 er, inn bizin fini depleg partou, ou tann sa loraz la lao. Ou konpran dan ki leta ou ete la? Ou ramas lor oumem la. Parski se enn frayer ki, mo zis tande, mo pa kapav anpese. Ena kiksoz, kan ou pe per, ou kapav touy li, se pa enn kankre. Ou pe per nwar, ou pran ou portab, ou rod lalimier ladan. Sa la kouma pou anpes sa frayer la la? Vedir sa kout li vini, frayer la pou revini, wi, non? Ki kalite gro to kapav gro? To dan montagn, to santi to an sekirite, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala, samem ki apel as-sayha. Se enn kalite tapaz sa. Zis ar sa tapaz la, ar tande. Bann la mor. Bann la mor. Ena plas dan Koran apel li ghasifa. Ofet, letan ou get bann signifikasion la, tou enn dan lot pou vinn lor enn kiksoz ki fer per, sa frayer la devlop zot, zot mor. Pa nou bizin kraz zot lakaz lor zot, nanye sa. Imazinn zot, be ki zot tande alor? Ki zot tande? Kone kouma nou kone Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn kraz montagn la lor zot? Enn, lor sayha, vedir zis lor son. Answit, dir كأن لم يغنوا فيها, zot pa'nn kapav mem fer nanye. Kouma zot ete dan zot lakaz la, zot zis tann sa koumsa la, tande enn kout, de kout, trwa kout, sa frayer la pran zot, zot mor. Ser frer, ser, ziska azordi nou pe koze, sa plas la ankor existe. Azordi nou pe koze la, sa plas la ankor existe. Lagrann kestion ki nou abitie tande, eski gagn drwa ale? Eski gagn drwa pase, et cetera. Pou nou terminn lor la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sort lager Tabouk. Li pe retourne, li pas avek bann la. De la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, tann bien ki li dir so bann konpagnon, radiyallahu anhum. Li dir zot, nou pe pas enn plas ki'nn gagn malediksion Allah. Ki nou pas laba vit, ki personn parmi zot pa arete. Ki personn parmi zot pa arete. Hadis la, li kler la. Me, ena savan dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pas laba pou explik nou regleman la. Parski li ti kapav fer letour lot plas, li ale, wi non? Lor dezer, sa ki fer mo bizin pas la mem. Kone azordi, mo'nn kondane kan mo pran lari Labourdone net lao, mo oblize desann lari Monseigneur Line. Azordi, mo'nn kondane. Parski sime kare kare, et cetera. Be si demin tousala ti koltar, be mo pran laba drwat, mo ale mwa. Mo pa ti ena pou pas ziska otour. Nou lor dezer la. Kan mo kone pli devan 10 kilomet, mo pa gagn Saleh, Samoud, kot bann enn mo. Mo fini koup isi, mo ale. Me non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pas ar zot pou li explik sa regleman la. Personn parmi zot pa arete. Se enn plas ki'nn gagn malediksion Allah. Me li dir, si kikenn parmi zot ena pou arete, pou ale, ki li plore kan li pe ale. Ki li plore. Plore kifer? Plore kifer? Parski li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, kan li pe pase, li pran so amama, so latwal la, li kouver so figir koumsa, li ale. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan pe pas sa plas la, sa ler la, li kouver so figir koumsa, li kasiet so figir koumsa, li ale. Li pa get zot. Kifer? Parski se enn de bann fason ki sa amenn li pou konn kapasite Allah se kwa. Be esey konpran ki'nn pas lor bann la la. Ou kone si bann gran dimoun koumsa, ou dire bel ot, ou kalkile kouma pou atak zot. Kalkil touzour, Allah ena, وما يعلم جنود ربك إلا هو. Pena personn ki konn junud, ki konn larme to Rab, exsepte li. Li atak dan ninport ki fason li. Par son osi, li kapav atake li. Ou kone sa ler la, si ti fer enn divan toransiel, bann la rant andan kasiet dan montagn. Be la kot to pou kasiet aster? Imazinn ou, ou kone sa enn pas la, ou le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, ou pe pas sa plas la, ou trouv kapasite Allah la, wi non? Se pou sa ki li kasiet so figir koumsa. Li ale, e li dir bann la, si kikenn parmi zot. Donk, bann la pa pou arete zot, zot pou swiv li. Demin, si arive enn dimoun pas laba, oubien so, li bizin fer sa an larm. Parski se enn plas ki montre nou kapasite Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ki ti avek nou, ser frer, ser, pou nou konpran. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn 21 soura pou explik nou sa same la, se pa enn azar. Zis pou nou konpran lor faver ki Allah finn fer avek nou. Ser frer, ser, si nou pa'nn trouv bann sign ki li'nn donn nou, sa faver la mem zwe kont nou. Kone faver ki zot gagn lafors, zot finn ena lintelizans pou aranz sa lakaz la alinteryer dan enn montagn, zot lamor kot sa zot trouve? Ladan mem. Zot trouv sa la, zot lamor alinteryer de sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot kom faver. E inshallah, lot semenn nou kontign, ser frer, ser. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.